Ulimi ndi gawo limodzi limene limathandiza kupititsa chuma cha dziko patsogolo. Ulimiwu kuti uyende bwino, pamayenera kukhala ukadaulo wa mmene alimi angalimire komanso angasamalire ziweto zawo. Pofuna kuti alimi azipeza ukadaulo wa kalimidwe kamakono mosavuta, pulojekiti yakutukula ulimi m'Malawi, KULIMA, pansi pa unduna wa malimidwe inayambitsa sukulu ya pamunda yopanda chipupa yomwe pa Chingerezi imatchedwa Farmer Field School. Iyi ndi Takondwa Farmer Field School, imodzi mwa sukulu zapamunda yomwe ikupezeka m'boma la Thyolo. Gulu la Farmer Field School la Takondwa linayamba mu 2017 ndipo lidayamba ndi mamembers 30. Cholinga cha sukulu yathuyi kudali kuphunzira za malimidwe, makamakanso kuthana ndi mbozi zooneka ngati ntchembere za ndondo. Choncho tidayendabe mu chimenecho kufikira pamene timalandiranso mbewu ya nthochi. Mbewu ya nthochi tidalandira kumano kwa mafezi awiri, ndipo tidalandira mbewu yoyamba imene yali 550, tidalandiranso ina yokwana 300. Tili mkati momwemo ndi pamenenso timapezanso zisomo za khola limene mukuliona apa, khola la nkhumba limene muli nkhumba zokwana 5, matazi 4, mphongo mmodzi. Nanga cholinga choweta nkhumba pagulu ndi chani? Mukuziwa, nkhumba ndi chuma. Njira yoyamba ndionena kuti no mwina tikhale uzidalira tokha kutsogolo, ndi chifukwa che nkhumba zitikuwetera pagulu ndi cholinga chonena kuti zichulukane ndipo aliyense akhale ndi nkhumba zokwanira, komanso kulera kwathu kuno tikhale ndi nkhumba zokwanira kuti wina aliyense payekha azikwanisa kuziyimirira. Komanso pongoona ndi mbewu ya nkhumba imene tili nawo, mwinanso nzosiyanako pang'ono ndi nkhumba zimene anthu ena akuweta. Nkhumba izi zikuoneka kuti kuzisamalira bwino ndi nkhumba zikuluzikulu zoona kuti ngakhale kuti tigulise, ndalama zake pa nkhumba imodzi zikuzokhala ndalama zambiri. Mwa ichicho cholinga chathu ndichonena kuti sitingosamala khola chonchi, komano kuti no aliyense zipindulire komanso zikapindulire dera lathu lino lioneke kutsintha. Alimi wanso akufotokoza zomwe amachitira kuti ziweto zawo zioneke zathanzi komanso ziziswana kwambiri. Tsiku lilonse panopa pamabwera anthu 4 kuzagwira ntchito mkhola. Ntchito imene amagwira mkhola, 1 kuchosa ndowe ndi kukolopamo kukhala clean. Ntchito ina kusambisanso nkhumbazo kuti zikhala fresh, thupi lawo likhala lomasuka. Akatha pamenepo amaperekanso gaga komanso kuperekanso udzu wa green kuti zikhale ndi thanzi. Komanso si zokhazo, tili ndi adokotalanso athu akuboma amabwera kuzatithandizira kupereka mankhwala pakatha miyezi 3. Mwachitsanzo ndichonena kuti nkhumba ndi chinthu chamoyo chimenenso chingathe kukhunzidwa ndi china chilichonse, ngakhale nthenda. Choncho kuti muone apopo pamene geti yathu ndipo nena kuti no tidakumba ndi kuyikamo madzi ndi cholinga chonena kuti munthu amene akuchoka kunja kuti afuna akalowe mkholamo, ndi kuti no amachapa mapazi ake ndi kulowa, ndi cholinga chonena kuti asachose nthenda kunja ndi kulowesa mkati. Pamwamba popereka chisamaliro choyenera cha ziweto, alimiwa amachita Livestock Ecological Analysis System, LIESA, njira yofufuzira momwe ziweto zawo zikuchitira. Timapitiliza kuona kodi nkhumba yathu ikukula motani. Ndiye tili ndi tepu imene timayeza mimbayi, ndiye timayezanso msana wake kuti tione kuti kodi mwezi uno yakula kapena sikukula, chifukwa imationesa kuti nkhumba yathu ikukula kapena sikukula. Ngati tingoyesi tithandiza, tiona kuti chinthu chathu chikuyenda motani. Nanga pa nkhani ya kagawidwe ka ana nkhumbazi kaziyenda bwanji? Sitikudziwa kuti nkhumba zathu ziziswa motani, komano ndi mmene tikudyesera tinawo chikhulupiriro kuti nkhumba zathu ziziswa ndithu ana ochuluka. Kutakhala kuti nkhumbayo ikutswa imodzi ana mwina opitilira 10, ifetu pa mapulani kuganiza ndiye kuti nkhumba 4 matazi zikhoza kuti zaswa ana 40. Pofuna kuti zinthu zitiyendere mwachangu, ndiye kuti tikhoza zino mwina munthu mmodzi akutenga mwina ana atatu atatu atatu. Kodi kamangidwe ka khola la makonoli kanali kotani? Ifeyo ngati aina chakhola tidatenga kumbali kuzipereka pa ntchito ngati mphamvu, kukatuta mchenga, kuwumba njwera komanso kuthandizira ntchito ina iliyonse yochitika apapa ngati umwini. Tikabwera sono pa masamba mchenga, ndiye kuti tinayikapo matripi atatu. Amchenga trip imene iliyonse imene ifeyo timayiperekera 15,000, ndiye kuti tinayika matripi atatu. Komanso njero zipe tinatenga apapa zidali njero zotina kuti tinakagula kwa m'bale wina, tinaononga 65,000. Sikuti kholali anangobwera kungotimangira basi, ifenso atenga mbali ina aliyonse, ayi. Tinaonesa ndithu kuti chinthu chinchathu ndipo tachilandira ndi manja awiri. Nawo alimi ati Adala Farmer Field School akufotokoza mmene akuchitira pa gulu lawo. Tikakamba za nkhani ya zakadyedwe, kuyenera kamayenera kuti tikayang'ana zakadyedwe zonse, mumaoneka muli zakudyaso za nyama, ndikuti zakudya za nyama pamunda sitingazilime, komano paulimi pamaona kuti za ziweto zikhalepo. Ife tinakhala ndi maganizo sona kuti tikhalenso ndi khola limene tizipezamo zakudya. Muona kuti side yako kuti ngati zipaso zimene zikuoneka, maolenji ndi mangozi, zimene zinso zochokera komweko. Koma titaona kuti zokudya zikukwezera pa 5, cha namba 6 palibe, ndipane pakhale khola. Ndiye khola linapezekapo chifukwa cha program ngati imeneyi. Choncho tili ndi nkhumba zimene zili mumu. Nkhumbazi zilipo 6, pa 6 pali mathaza asanu ngati 5, mphongo mmodzi. Ubwino otenga nawo mbali pophunzira ukadaulo kudzera pa sukulu ya pamunda ndi otani? Kanyumba kamene ndinkakhala kanali kuchititsa manyazi, kanali ka chipinda chimodzi kati ka kichini. Koma ndinalowa ku ulimi, ndinalima mbewu zosiyanasiyana, tomato, chimanga ndi zina. Mmene ndinkamaliza mu 2018, ndakwanisa kugula malata okwana 40, namanga nyumba ya 12 by 6 imene padakali pano ndikuganiziranso kuti ndipange wiring magesi. Kunkhani yopindula ndi sukulu, ine ndidi ndapindulanso kwambiri chifukwa choti ndapindula kwambiri anthu amene ndimaphunzitsa ku sukulu kwathu kwa Kadewere, kumene kuti Tilimbike Thumu, anayambanso kubasazira ta iwo ni nyamata wangu amene ku sukulu wakwanitsa bwanji kupanga zinthu ngati izizo. Ndi anthu amene ambiri amene amaoneka ngati kuti amabwerera pambuyo anayamba kumandijowina. Ena amene amakhala ngati kuti amanyoza kutani zindizi, padakali panonso ndi anthu kuti mwina agulako njinga za moto, ali ndi ng'ombe, ali ndi nkhuku, ali ndi nkhumbaso, ngakhale zomwe zidakalipo mpanozi. Anthu ambiri akupindula. Komanso taphunzamo upangiri woti pefe tokha timatha kuziyimira pachani patokha. Komanso upangiri umene tikuwaphunzitsa anthu ena akumuzi, cholinga choti nkhumba zimezi tikachoka zikatifikira ife, ifenso tikawafikisire anthu akumuzi, cholinga choti nawonso zakudya za magulu 6 zitakwatani kwakwanirira. Choyambilira, ndimene mukuona kuti apapa pali khola la nkhumba imene tikuganiza kuti zitaswa nkhumbazo, aliyense akakhala nazo kunyumba kwake. Limenelo ndiye phindu lathu loyamba. Phindu lachiwiri ndi upangiri, maphunziro amene ife tili nawo, chifukwa kukhala munthu ndi maphunziro ndi zinthu zabwino kwambiri ndi kumagwiritsa ntchito. Tinali anthu osazindikira zoti kodi malimidwe amakhala motani, kodi nkhumba amaweta motani. Ilolo ndi phindu limene ife taliona kuti maphunzironso ndi chuma chachikulu. Mbuyomu tikakoti tili ndi ziweto, timangoziwa kuti tayigula, tayisiya nkhola, izingokula amene ikuziwira. Ife sitimaziwanso kuti ikukula bwanji kapena imatalika mtundu wanji. Komano kutabwera upangiri uwu wakulima, watithandizira ona kuti tsono tikumatha kuzisata olo mbewu, timatha kumaziwa kuti mbewu iyi imene ikukulira ikuoneka kuti mbewu iyi sikuisata data bwinobwino, mwina mbewu ndi ya 90 days, ndiye mbewu imene kuti ili pansi kupeza kuti ikumaliza mwina 2 months, timaziwa kuti mbewu siyithandiza, ndiye kuti ife tayiphonya. Ziweto tikumathanso kuziziwa kwambiri, fana kuti mmene tayisiya nkholamo tikumakhala ndi kalondolondo wa chiweto chicha, kuti amene chilili apa ndi kuti sichikukula bwino, apa chikukula bwino. Chifana kuti tini makhola 5, tini nkhumba 6, zimene zikamazisata timaona kuti zikusiyana, koma zobwera siku limodzi, zinthu zonse zinabadwa siku limodzi, zikusiyana. Chimene chikusiyanisacho ndi kuti pali vuto limene likuchitika. Ndi vuto limene timayenera kuti tithamange ndi alangizi kuti tipange bwanji kuti uyu afanane ndi nzache. Ndiye pamene pamene kuti panga kuti pasa ulangizi, pangani chonchi kuti zipita. Popeza kuti zonsezi zimachitika pagulu, nanga omwe sali nawo mu Farmer Field School imeneyi amadziwa bwanji? Timayitanisa msonkhano konse, kupempha afumu kuti tichite ngati field day. Ndiye pa field day timakhala tikuyendera khola, kupita ku nthochi, kupita kumunda, kuona mbewu zosiyanasiyana zimene zija zimathandiza kuti mmene tikuyendera ma field day aja, cholinga ona kuti aliyense azitha kuona ndi maso ake mmene tikuchitira mucha ndi mmene mbewu ikuonekera ndi masiku amene akhala. Ndiye ife tikafoti tayiza timatha kuonesa date yozala ndi mmene mbewu ili size yake. Munthu amatha kumaona kuti ine yanga yapitirira masiku amenewa, koma si imene ikuonekera. Ndikuti ndinane ndikapezeke upangiri. Amatha kukhala ndi nthawi yofunsa mafunso kuti ifike pamene pamagwisa ntchito chani. Ngati ndi kumbewu timatha kumulimbikitsa kuti akhoza kugwisa ntchito manyowa kuti mbewu ija ikule mofuna, komanso mmene mbewuyo ayiziwe moyo wake kuti mbewu ndiye itali masiku bwanji. For ena anazowera kuti mbewu ya miyezi 5 akhoza kuthira fetereza mwina kawiri, pamene mwina feterezayo nthawi yake imapeza kuti ndiye expire mofulumira, ndiye mbewu ija sinakula, imapeza kuti yatani, yasiyana ndi fetereza. Ndiye ngati mwathira manyowa amakhala kuti mukuboost abe mbewu ija kuti ipite patsogolo. Ndiye kusankha, munthu aphunzire kusankha kwa mbewu, timatengera kuti tatengera munthu uja pabwino, tamuonesa mtundu wa mbewu, tamuziwitsa moyo wa mbewu, ndi akamapita kotenga mbewu amazoti ndisanatenge iyi mtenge iyi potengera ndi nyengo imene ili nthawi imeneyo. Choncho ndiye kuti timakhala ndi ma field day oyendera anthu onse limodzi ndi mafumu, kukhala limodzi pa msonkhano umene nkuona mbewu mofanana. Nawonso alimiwa ali ndi masomphenya pa ulimi wawo. Masomphenya atadala tinayamba mu 2020 amene tinayamba sono kulima mwa bizinesi nkumasunga ndalama. Titalandira nkhumbazi sitimaziwa kuti tipangana bwanji, fa nkhumba kuti ikule bwino imafunika zauzo komanso madeya. Ndalama zina zimene tinkasunga tinayamba kukula madeya nkumathandizira ku nkhumbako. Gawo lathu lalikulu kwambiri mafuta nkhumbazi zikasula ndikuchuluka, CBF inaliyense apezeko akapitise ku sukulu yake kumene kuja zikakachuluka naso kwina aliyense akakhala kugawana pang'ono pang'ono. Choncho kuchokera mu nkhumbamo timafuna kuti tonse tikadzagawana ku masukulu, ku ma CBF, tikapitanso kumene kwathu kukagawanagawana zimene zizasalezo tizagulitse ndi kugula malo kuti tikhale ndi ofesi yathu atadala, tikhalenso ndi hall, komanso gawo lalikulu ndifuna tizathandizanso ana amene akulephera kulipira sukulu mu masukulu amene atiyandikira kuno ku ma secondary school, kufa kuliso anthu ambiri amene akuvutika. Ndi masomphenya athu timafuna kuti tikamadzafika mu 2023 tizakhale tikukwanitsa zimenezi ngati kutadala. Mulangizi akuthirira ndemanga. Ndini mizi 14, mizi 14 imeneyi ndili ma farm families 4709, ndi amene aja kuti ndipite ndekha kumakhala kondivuta, koma chifukwa cha ma CBF aja akhala ngati athandizira pokapanga magulu aja, ndakapanga magulu aja akabwera kuphunzira patadala Farmers Field School amanyamula uthenga umene uja ndikupita nawo kumagulu kwawo kuja. Akapita nawo kumagulu kwawo kuja anthu ajaso ndikutenga upangiri umene ndimakapanga m'makomo mwawo. Sonza kuti anthu amene wawa 1 chapindulira kuti kumagulu kumene kujako ntchito yakhala ngati ndiyochepa, 2 komanso kuti uthenga kuti tipereke kwa anthu umakhalanso kuti wapita mosavuta, kuti aliyense akutenga ndikuti chinthu chimene chijacho akachipange chikamuthekere. Chachitatu nchona kuti ma CBF amene tikugwira nawo ntchito limodzi sono pa nthawi inoyo ali ndi mphamvu kapena ndine kuti ali ndi upangiri ona kuti akuti amachinyamula chinthu chija ndikapasa anthu aja, anthu ajaso amakakhulupirira kuti ntchito iyi ndiye ndiyofunikira kwambiri kuti iyapindulire pa moyo wawo. Komanso pophatikiza pamenepo mponera kuti zimene akhala akumaphunzira, ndine kuti zimene akhala kuphunzira komanso ma upangiri osiyanasiyana komanso zimene akhala akulandira, chifukwa akhala akulandira zinthu zambiri kuwonjezera ku nkhumba zimene tikunenazi, chifukwa nkhumba zitangolandira kumene, koma mbuyo mwe akhala akulandiramo nkhuku, akulandira mitengo, akulandira mbewu zoti azikatana azikathandizikira iwo kugulu kwawo kuja. Ndiye mabanja awo akhalanso akutukuka kudzera ku njira zake zimenezo pa zinthu zimene amalandirazo kuti zikathandizire pa khomo pawo. Alimi titenge nawo gawo pokhala m'magulu a sukulu zapamunda kuti tipeze ukadaulo wa kalimidwe kamakono, chakudya chochuluka, ndalama zambiri, komanso kupititsa ulimi wa makono patsogolo pamene nyengo ikusinthasintha. Kodi munthu.